Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад! Заншалта болон «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадаяа эхилхэмнай. Мүнөөдэр Баргажан голой Хурамхаанай аймагай буряадууд Агын зоноор нааданда орохонь. Дүрбэн бэрхэ. Бүһэтэйшүүлэй. Ахандууд. Ахандууд. Дүрбэн бэрхэ бүһэтэйшүүлэй хоорондын радио урилдаан долоон шатаар үнгэрхэ. Нэгэдэхи шата. Эреэн инзаган эхэеэ һанаха, эсэгын хүбүүн нютагаа һанаха. Нэгэдэхи шатамнай танилсалга болоно. Тиихэдээ 2 минутын туршада агынхид, баргажанайхид, дээдэ баргажанайхид бэеэ мэдүүлхытэйт. Ямар уг гарбалтайб, ямар омогойб, ямар нютагайб, ямар жэлэйб, елэйб гээд лэ гарахабди. Зэ. Хэнэй эхилхэм? Хэнэй эхилхэм? Манай ахандуудаа манай баргажанай эхилхэ болжо. За. Ахандуудаа. Тоосолдоношье гү? Аха захатан гэжэ мэдэдэг гээбди. Аха захаһаа. За, тиигээд даа. За, тиихэдээ. Угаа, танай эхилхэ даабари. Манай даабари. Угаа мэдэхэгүй хүниие уһан дээрэһээ гал эдихэ. Түрэлөө мэдэхэгүй хүн тэмээн дээрэ нохой зууха гэдэг. Энэ буряадуудай сэсэн үгэ хүндэлжэ танилсая даа. За, дээдэ баргажанайхид, дээдэ голынхид. Эхилые танаанаа. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Сайн байна, хүндэтэ Агын нютагаархид. Бидэ манайхан Бархан уулын энгэр түшэн, Баргажан голой эрье нэмэрһэн, Баргажан голой дээдэ талада оршодог Хурамхаан аймагай түлөөлэгшэд. Танай дунда Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Сагаан һараар. Һарбад Һэнгэлдэр угай, ламын садбын араднай. Бии байнам гээд энгэрээс ягтыл даа, тоншогтыл даа, араднайхаа. Ерээд лэ байнам даа. За. Залуу наһанайнгаа дабаанда гараа. Тиихэдэ Буурал Һэнгэлдэр угай, Баадарын Володин Лубсан Даша. Энэ хадань Россиин Федерациин чемпион. Энэ жэлдэ тиимэ үндэр нэрэ сэргэдэ хүртөө, 65 наһатай. 69. Аха. 26-тай. Пауэрлифтинг. Хүндэ юумэ үргэжэ, абарга болоһон бүхы Ородой Холбоото Уласай. За. Би баһа шэнэ омогтой, Бэлигтын Видэшкэн Дашадоржо. 64 наһатайб, нохой жэлтэйб. Тиигээд манай залуу хүбүүн, Тохой Баяндай угай, Самбын Серёжын Эрдэм. Отхондоймнай. Тиигээд лэ Сагаан һараар баярые бултандатнай хүргэнэбди. Гаража ерэһэн туулай жэлээр амаршалнабди. Ажал байдалтнай амжалта хүсэнэбди. Агаар уһамнай сэбэр сарюун байг. Амин бэемнай элүүр энхэ, айл ашамнай эбтэй эетэй, ажал хүдэлмэримнай урагшатай, ажаһуухамнай болтогой. Болтогой. Ялы. Тиигээд Николай Дамдиновай «Курумканский вальс» гэжэ дуунһаа нэгэ буряад хэһэгынь дуулаад үгэхэдэ болохо гү? Болохо. Хадынгаа хормойдо һургаал хасуури уляаһан жодоо, таряатай хүнтэйгөө түшөөд, тааруухан гэрнүүднай бодоо. Баргажан голоймнай долгёон, баруугша тэгүүлнай сарюун, хүдөөгэй агаарай нүлөө хүгтэйхэн зугаамнай дорюун. Жэлнүүднай олоорон жагсаал, жэрынэш манай Хурамхаан, хубиингаа заяае зобоо, хүнүүднай шамтайгаа олоо. Хангалтай. За, тиигээд бага хубитаяа нэмэжэ хэлэхэдэ иимэ байна. Минии хоёр худамни Агын. Би тиихэдэ Агын баянда хүртэһэн хүнби. Ехэ бэримни Агын, Дарима. Ага-Хангил нютагтай. Минии алтан худа, худагы Жамсаранов Батажаргал, Сэбэгмид Юндуновна. Ажалай ветеран байха, таанадта байха. Тиигээд бага худамни, хүрьгэмни Алдар, худамни угынь хадань Агын, Дулдыргын аймагай Дугаржапов Эрдэм Дугарданович. Мүнөө Новосибирск хотодо байдаг. Тэндэ бүхы наһаараа байһан, институт дүүргээд. Тиигээд ехэ хүгшэн худагымни тэрэ Москвада байна. Өөрыгөө басагандаа үсэгэлдэр 85 наһаяа тэмдэглээ. Оо, агаарай долгин дээрэ амаршалгы болоно, амаршалгы болоно, алтан худнуудтатнай. За. Һайн даа. Тиигээд минии нүхэд би тухайгаа баһа нэмэжэ хэлээднай болохо гэжэ һананаб. Тиимэ гү? Би хадаа Аргата нютагай Арба Тэнгэлдэр хүм. Ламуев Содбо Цыренычэй гурбадахи хүбүүниб. Но ходол юун, Аргата һургуулида ехэ болоод, тэндэ һургуули дүүргээд лэ, армида ошоод, армида тоже нэгэ 10 гаран жэл ябаһан хүм. Тэрэнэй хойто эндэ баруугаар ябажа байхадаа, энэ ехэ Совет гүрэнэй һалахада, иишээ нютагаа ерэжэл, эндэ дотоодын хэрэгүүдтэ хүдэлжэ, үшөө нэгэ 15 жэл хүдэлөөд лэ, тиигээд пенсидэ гараһан хүм, 30 жэл хүдэлөөд лэ, пенсидэ гараһан хүм. Тиигээд мүнөө энэ ехэ һайхан энэ манай буряад арадай ехэ буряад хэлэнэй, юун гэхэдэ, буряад хэлэнэй хүгжөөхэ гэжэл болохо энэ передачада ерээд байхадаа ехэ баяртай. Тиигээд бултанда баяр хүргэе. Тиигээд Сагаалганай ехэ Сагаан һараар бултыетнай амаршалаад, түрүүн гэхэдэ, гэхэдэ, юун, нэн түрүүн юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, бултандань хадаа амар жаргал, элүүр энхэ ябахыетнай хүсэнэб даа. Тиигээд үшөө юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, манай нютагай, Хурамхаанай, особенно Аргатын нютагай хүбүүд ехэл өөрөө армида удаан ябаһан хүн хадаа мэдэнэм, тэрэл хүшэр сагта, тэрэ мүнөө дайн сэрэгэй хүбүүдтэ, ябаһан хүбүүдтэл түргэн нютагаа бусажал ерэхэ гэжэл хүсэнэб. Юундэб гэхэдэ, минии, манай нютагай хүбүүд, олон хүбүүд тэндэл ябажал алба сахижа байна шта. Тэрэл юугээр хадаа, юундэб гэхэдэ, хуу тэрэмнай хадаа сэрэгэй уялга болоно юм даа. Тэндэл хашаашхаш гэжэ. За. За, би. Сагаа бү мартаарайгты, за, түргэнөөр. Би хадаа баатарни Володин Лубсан-Даша гээшэб. Мүнөө хадаа буряадаар хадаа 97 наһаяа гэшхэжэ ябана һэм даа, Сагаалганай хойто. Тиигээд лэ би баһа дотоодын хэрэгүүдэй ветеран, конвойной службын ветеран болоно һэм даа. Энэ ахатамни намайе эндэ конвой дээрэ хамта бүхы наһаараа хүдэлөө һэм даа. Тиигээд иимэ хүнүүдшье бесплатно иишэ тиишэнь шэрээб даа. Яһала. Республика соогуур бүхы республика, энэшни бүхы Советский Союзай хүнүүд шэрээ, военный конвойдо, батальондо хадаа, гвардейский, би энээн дээрэ одон тиигээд лэ ямарханшье хүнүүд байхал даа. Тиигээд тэрэл үедэ бүхы Бурятия соомнай 56 судья байдаг байгаа гү? Нэгэ прокурорнууд, тиигээд тэдэ хуу таниха мэдэхэ адвокадууд даа, тиигээд лэ 12 жэл хүдэлжэ пенсидэ гараал би даа. Тиигээд лэ баһал армида хүдэлөө, баһал нэгэ хэдэн жэл прапорщигаар ябааб баһа. За. Тиигээд тэрэ хойто, тиигээд лэ мүнөө пауэрлифтинг гээшээр 25 жэл заниматься болжо байнаб. Бодибилдингээр заниматься болоо. Пуулдань ёро хүрөөд, энэ түмэр үргэдэг болоо. Бодибилдинг гэжэ ямар юм шта. Бодибилдинг гэжэ һайхан, тиигээд намайе арми, милици хүдөөд лэ заниматься. 90, 87 ондо май соо ерэжэ. Мүнөө 25 жэл соо түмэрөөр заниматься болоно. Тэрэнэй 6 һарын профессионально энэ пауэрлифтингээр. Тиигээд лэ мүнөө весовой категоримни, боевой весни 110, весовой категоримни хадаа, категори гээшэшни 120 соо болоно, 60, 69. За, танилсабабди, усанхай хүлеэсээрэгты, һайнамнай. Энэ басагаднай, эржэмнай хэлэжэ байна, одоол Баргажанай Стивен Сигал гэнэ. Тиимэ шүү? Абаашалаа. Үһэ, гүрөө. Ну. Тиигээ, тиигээ, энэшни аха дүүнүүд ха юм. Адли гэсэгтээ абаашалаа. Тиимэ, тиимэ. Свежий медалист, да, первый медалист. Энэмнай һая. Ещё один ветеран, видите, һара болоод байна, бүхы абарга болоо ха юм даа. За, Баргажан буряадууд, һайн даа. Агынхидта. За. Амар мэндэ. Агал һайхан Ага нютагай түлөөлэгшэдэй зүгһөө та бүгэдэниие гараад байһан энэ туулай жэлээрээ халуун хани боложо амаршалнабди даа. Энэ Буряад ФМ-дэ иигэжэ бидэнэй Баргажан, Ага зонуудаа суглуулжа, иигэжэ һайхан найр хэжэ байһандатнай ехэ сэдьхэлэй баяр хүргэнэбди. Тиигээд лэ юун гэжэ хэлэхэб даа, бидэ дүрбэн Агын түлөөлэгшэд өөһэдыгөө хөөрэнэ бэзэбди даа. Даша-Доржо минии баһал танил нүхэр хүбүүн, Агатай холбоотойбди гэжэ хэлэжэ байна. Тиимэ, нээрээшье тиимэбди даа. Минии нүхэрни Светлана Сингеевна, Баргажанай Баянголой басаган, хүрьгэмни Эрдэни Раднаев. Баһа Баянголой, алтан худамни Раднаев Давыд Гомбоевич. Иимэ холбоотой баһал зон байна ха юмбибди даа. Тиигээд һайхан даа, иигэжэ үргэн һайхан буряад орондоо сугларжа, Дээдэ Баргажан, Ага нютаг, Сэлэнгэ, Хори, Ярууна, иимэ һайхан үзэгдөөгүй ехэ Байгал ехэ далайтай, иимэ баян түүхэтэй буряад-монгол арад бүгэдэндөө амар мэндэ, Сагаан һарын. Би өөрөө хадаа Һайн даа. Хори буряадай, Галсанай хурьгаадай Базаржаб гээшэб, Бодонгууд угайб, Ага нютагта энэ амаралтада гаратараа хүдэлһэн би. Мүнөө тиигээд лэ энэ наһанайнгаа амаралтада буряад-монголойнгоо ниислэл хотодо ерэжэ амаржа байна. За, гоё, гоё. Саашаа. Хэлэгты даа. Амар сайн, хүндэтэ радио шагнагшад. Амар сайн, хүндэтэ Дээдэ Баргажанайхид. Баргажан голой Дээдэ Баргажан гэдэг. Тиигээд үсэгэлдэр унтахын мүртөө нэгэ хэды нэгэ үгэнүүд тархидам орошоо. Уншахам гү? Үндэр хада уулатай, үнэтэй сэнтэй хара булгатай, соодой сэдэн гэгээнтэй, сорьён гарадаг халуун аршаантай, соло ехэтэ Баргажан голой Дээдэ Баргажанай арадта согтой халуун мэндые хүргэнэбди. Сагаан һарын амар мэндэ. Мэндэ. Ямар гоё шүлэг. Тиигээд нэгэ үдэрөөр, һүниөөр. Өөр тухайгаа хэлэхэдэ, би эзэн Чингисэй түрэһэн, Онон голой эрьедэ түрэһэн намтартай, Хүнхэр нютаг гэжэ баһал юун газартай, урданай нэрэтэй солотой, Сэрэг нарһамнай, Онон гол, Баатар хада гэһэн тэдэмнай манда харажал байдаг. Тиигээд тугаар нэгэ нютагайнгаа наһатай хүгшэндэ хэлэхэдэм: «Аа, за, за, амжалта хүсэнэб, Онон гол, Баатар хада нютагаймнай эзэд туһалсана ааб даа», — гэһэн. «Тиихэ, тиихэ», — гэһэн би. Тиигээд би өөрөө Жамсаранай Гүрэнжабай Жалсанай Баяр гэжэ бишэн жэлтэй шарай домогойби. За, танилсажа баярлаа. Саашаа. Нэн түрүүн Дээдэ Баргажан нютагайнгаа бүлгэмдэ халуун амар мэндые хүргэе. Сагаалганай Сагаан һараар. Буряад ФМ шагнагшадта баһа халуун мэндые, Сагаан һараар бултыень амаршалая. Би хадаа домог ехэтэ, түүхэ ехэтэ Догой нютагһааб. Сагаангууд омогой, Жаргалай Жабай гурбадахи хүбүүн Дамнин-Жаб гэжэ нэрэтэй. Үхэр жэлтэй. За, мэндэ, Дамнин-Жаб ахай. За, удхан танай бүлэг. Баргажан нагаса талаяа ехэ ехээр дохижо мэндэ танда хүргэнэ. Юундэб гэхэдэ, минии нагаса абамни Баргажанай, Мүлюунэй Бүүбэйн Даша гэжэ яһала мэдээжэ эмшэ хүн ябаһан. Тиигээд үнинэй Ага зөөгөөд лэ би юун, Бэбээн Дашын зээ хүбүүн гээшэб. Тиигээд би Улаалзайн Хүбдэ Домогой, Санжын Дугарай Солбон, 50 наһатай, бар жолтой. Эндэ. Баярлаа. Солбомнай энэ дуута суута доктор Даша гээшэ хүнэй. Но олон нэрэтэй байһан. Баргажан Даша, Адюун дедушка гэжэ. Баргажан дедушка гээд, аха, тиимэ, тиимэ. За, энэ түрүүшымнай шата нютаг тухайгаа, нютагаа магтаха ёһотой. Тиигээд би баһа Зүдхэли нютаг, түрэһэн нютагни, тоонтомни Зүдхэли. Тиигээд Зүдхэли тухайгаа нэгэ сэдьхэлэй үгэнүүдые шүлэг болгожо бэшэһэн би, тэрээхэниие нютагаа магтажа уншахал даа. Хүйһөөрөө холбоотой тоонтомнай, хүлөө шоройдоһон газарнай, зүүдэндэм үзэгдэдэг нютагнай, замбуулинай шэмэг Зүдхэлимнай. Балшар бага наһамнай, буряад-монгол угсаатамнай, аба эжымнай энхэрэл, алтан тоонтымнай гэрэл. Хушуун үзүүрэй һургуули, хайрата үетэн нүхэднай, эрхим баялигаймнай эхин, эрдэм һургаалаймнай багшанар. Ажалаймнай эхин һабагша, арадаймнай амидаралай тэбшэ, табан хушуун малнууднай, талын сэлгеэхэн агаарнай, баян сагаан үндэрнүүдтэй боршогор хада сахюусамнай, буурал толгойтой аханарнай, баян үгэтэй абгайнарнай. Мүнхын уһатай угсаахаймнай, Могойтын үржэлтэй таламнай, аршаанта һайхан дайдамнай, амгалан байдалтай нютагнай. Зүдхэлиин Эрьебэгэй голнууд, залуушуул нютагаймнай найдал, залган байдалаа дамжуулдаг задаршагүй нютагаймнай һүлдэ. Олон жэлэй үнгэрөөшье һаань, онсо байдалай һэлгээшье һаань, нютагаймнай һүлдэ мүнхэ, наранай элшэдэл һаруул. Зүдхэли нютаг. О, гоё юм даа. А, энхэд одоо нюдөө сабшалаан сагта шүлэг зохёодог зон. За, хүндэтэ айлшад, таянсабат. Дээдэ Баргажанай Агын нютагайхид. Тиигээд лэ нэгэ сэдьхэл хүдэлгэмэ, уярма һайхан дуу шагнахыетнай уринаб. Энэ дуунай үгэнүүдынь манай Баргажан голой дуута суута Николай Гармаевич Дамдинов зохёоһон. Хүгжэмынь баһал мэдээжэ Анатолий Андреевич Андреев бэшэһэн «Үргэн Хүнтэй». Шагная даа. Шагная. За, хоёрдохи шатаа эхилхэмнай гү? Эрдэмэй эхин ухаан, ухаанай эхин тэсэл. Блиц-турнир болоно. Блиц гээшэ ойлгоно даа, ха? Түргэ түргөөр. Ана манан соо баһа түргөөр харюу үгэхэ хэрэгтэй, баһа 2 минутын забһар соо болохо. Ямар сэдэбүүд байхаб? Тэрэмнай эрын гурбан наадан байха, табан хушуу мал байха, ажалай элдэб хэрэгтэй хэрэгсэлнүүд байха, сэрэгэй зэргэнүүд байха, агнуури хуу байха. Ахандуудай эзэлдэг, хэдэг хүдэлмэри. За, эхилэе. Баргажанай эхилнэ гү, мүнөө? Мүнөө Агаһаа эхилэе. Оршуулха үгэнүүд байха үшөө. Байха. За. За. За, түрүүшын асуудал. Борцовский ковёр. Хибэс. Барилдаанай хибэс. Зүб. Подножка. Баһа барилдаанда хабаатай. Догоо, хүлөө догоо. Үгы. Үгы. Гохо. Дэгээ. Үгы. Зүгөөр ши гохо гээшэ. Ну, би ондоогоор мэдэнэ. А ши барилдадаг гүш юу? Барилдадаг. Дэгээ гэдэг. Дэгээ гэдэг. Дэгээ. Хүлөө дэгээ гэдэг барилдаанда. Дотор дэгээ, гадар дэгээ. Зүб харюу хэлэхэм гү, ямар байгааб? Хүл торгохо гэнэ, хүл торгохо. Торгохотнай подножка переводится. Тиимэ бшуу, гохолхо гээшэмнай, гохолхо гээшэмнай дэгээдхэ. Дэгээдхэ, зүб лэ даа. Тиимэ, дэгээдхэ. Зүб, зүб, зүб. Гохолхо гээшэмнай дэгээдхэ. А танай басагадай барилдаан подножка. За. Торгохо гээшэмнай подножка. За, саашаа ябахамнай. Ябая. Буряад дэгэлэй энгэр али талдаа байдаг бэ? Баруун талдаа. За. Шэнын 1-нэй үглөөгүүр гэр бүлэдөө нэн түрүүн хэнээ золгохобта? Наһатайшуулаа. Аха захатан наһатайшуулаа. Аха, наһатай түрэлхидөө, аха захатанаа. За. Комета гэхэдээ буряадаар юун гэдэг? Холир, холир. Ямар шанга хүнүүд буужа байна. Уншажа үрдинэгүй. Насечка по металлу. Һиилэхэ. Һиилэхэ насечка. За. Баяр ахашни манай асуудал харюуда хуу бүлэдэг. Тиимэ. Халта яарангүй байгты даа. За, долоо. Время, саг үгы. Долоодохи асуудал. Хуримаар бууһан зониие хүтэлжэ ерэһэн ёһо заншалаа мэдэдэг хүниие хэн гэдэг бэ? Худын түрүү. Манда бэшэ, ондоо. Худын түрүү, зүб. Аха, манайш. Танда юун гэхэ? Манайшни гурбан янзан байдаг, аха. Хэлэжэ үгыт даа, Баргажанайхид. Яаһан олон ноёдтой. Тиимэ. Хуу тэрэ хуу өөрын ноёд. Гээд түрүүшынхимнай тэрэ басаганай наадан дошон шуу. Басаган гуйхаяа наадан дээрэнь. Гал тайлган худа гэжэ нэрэтэй. Тээ басагаяа асаржа юмнэмч. Тээ харгын тэнгэдэ угтамжа хэдэг. Тэрэмнай угтамжын худа бии баһа мээрэ. Тээ гэр дээрээ ерээд, хуримда басагаяа буулгаад, тэндэмнай түрын түрүүлэгшэ. Тэрэмнай тоже генерал мүнөө хуримай. А тандатнай нэгэ генерал, мандатнай гурбан. Единоначалие гэдэг ородоор. Манай демократууд байна. Саашаа тээ? За, саашаа. Бодолгото болошобо, юун, хэниинь хэм даа гэжэ. За, айлай ехэ үрие хэн гэдэг бэ? Ууган хүбүүн. Би тугаар, би ууган хүбүүн би гэхээ мартааб. Ехэ хүбүүн, ехэл хүбүүн гэдэг лэ даа бидэ. Но, ууган гэдэг лэ даа. Номой ёһоор ууган гэдэг лэ даа, аха. Айлай ехэ хүбүүн. Но, аха гэхэ. Аха. Үшөө хэн гэдэг? Саашань. Саашань. За. Халуун шууд байдаг. Покраска мездры шкуры. Арһа будаха. За, зүб. 10-дахи асуудал. Эрэ хүн али талдаа хутага зүүдэг бэ? Баруун талдаа. Баруун талдаа зүүгээд байна. Зүүн талдаа хэтэ. Али гар доро мүнгэн гэнжэдэ хэтэ сахюур зүүдэг бэ? Зүүн гар доро. За, зүб хуу хэлээт. Баруун гар доро хутага, зүүн гар доро хэтэ сахюур. За, наһанай һайн нүхэртэй боложо, һанаһан хэрэгээ бүтээхэ эрхэтэй болгохо субарга. Харин би бодоо, бодоо, Жаран хашарай субарга юм ааб гэжэ. Үгы, Сэлэнгын аймагта байдаг тиимэ субарга. Тиигээд нэрэнь юм бэлэй даа. Нэгэл ехэ элитэ хүндэ зорюулһан. Ламын, лама. Заяа. Үгы, тэрэшни нэгэдэхи хамба. Сэлэнгын аймагта байдаг бэзэ. Тиимэ, зүб, зүбөөр хэлэнэ, 13-дахи. Тии. Тиигээд Сэлэнгын аймагта, зүб. 13-дахи Хамба лама, зүб. Тиигээд нэрэнь? Нэрэнь? Үгы. Утаа Баргажан хэлэжэ үгыт. Нэрэнь зэ хэлэдэг гэжэ. Нэрыень мартаад байг. Сэлэнгын аймагта байдаг гэжэл мэдэхэ һэм би. За. За, туһалыел даа. Туһалая. Намжил Лайдаб. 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 13-дахи Хамба лама Намжил Лайдаповай субарга Сэлэнгын аймагта байна. Домогой ёһоор эхирид буряадууд ямар амитанһаа гарбалтай гэдэг бэ? Эреэн гутаар. Эреэн гутаар. Налим. Зүб. Төөлэй барихадаа хоёр талаһаань ямар мяха, юу табиха хэрэгтэйб? Хабһа. Үндэр хабһа. Зүб. Мяхатай үндэр хабһа табиха ёһотой. Үндэр хабһан гээшэнь юу? Ребро. Ага. Ну, самый длинный так. За. Ойлгоо. Ой. Шэнын нэгэнэй үглөөгүүр болотор ямар хурал хурагданаб? Һама хурал. Аха. Ямар бэрхэ бэлэн асуудал юм бэ? Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Зүб даа. За, манай асуудалнууд дүүрээ. Альгаа ташахагүйт, Баргажанхид, бэрхэт юм аа. Нэгэшье тороогүйгөөр хуу. Бидэ хэн байба? Түшэгэнсэ. За, Баргажанхид, эхилэе. Ахань хүнэй бэедэ хотиго үлгээд ябадаг сагаан мүнгөөр хүүлэһэн юумэн. Үлгүүр. Зүб, зүб, зүб. Үлгүүр. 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 Аха. За. Хүнэй түрэһэн ехэ булаан газар юун гэдэг бэ? Тоонто. Тоонто. Буряад дэгэлэй энгэр хэдэн тобшотой байдаг бэ? Гурба. Гурбан. Юу тэмдэглэдэг тэрэ тобшонь юумэн? Эхэ эсэгэ. Үбүүн. Үбүүн. Аха. Үгы, басаган үгы байха лэ даа. Хүбүүн. Хүбүүн. За. Аби Дарсаланов, Тарас Карпов, Саян Раднаев гээшэмнай юугээрээ мэдээжэ зон? Артистнууд. Дуушад. Дуушад. Аха, мүн артистнууд бэшэ юм, дуушад. Дуушад. За. Манай нэгэниинь Хурамхаанай байна гү даа? Баргажанай, Барханай. Саян Раднаев. Тиимэ. Известно. Дасанай дээдэ тушаалтай лама. Шэрээтэ. Суудай. Шэрээтэ. Ой, суудаймнай манай гэгээн байгаа шуу. Эхигээ гэрээ тооно. Бүрхөөжэ, халхалжа хушадаг тэбхэр нэгэ эхигээр хэтэй юм бии. Юун гэжэ нэрэтэйб? Үрхэ. Үрхэ. Тиимэ. Манайш энэш зүбөөр хэлээд, тооно хогоон гэдэг, манайш үрхэ хогоон гэдэг. Нүгөө тээшэнь, аха, хэлэгээтэй гэжэ, аха. Тиимэ. Агада баһал үрхэ. Тиимэ. За. Эргэ бүргэйн бодисадва Манзаширын ордондо ошожо мүргэхөө һанаахада, алин зүг тээшээ ябахабта? Ямар нютаг ошохобта? Хяагта руу. Хяагта руу ошохо, зүб. Мори хазаарлаад унаһан хүн хэн гээд нэрлэдэг бэ? Эмээл моритой хүн гэхэ юм. Эмээл моритой бэшэ. Зайдаар унаһан или эмээл, хазаарлаһан. Хазаарта моритон. Тиимэ. Хазаарта моритон, мори һургаһан хүн. Мүн хазааргүй унадаг юм. Дээһээнь иишэнь тиишэнь татаад, багашуул һургадаг, тиимэ. Урдань мандаш мори һургааша хүн гээд хэлэдэг. Тиимэ. За, үбһые сабшаха хэрэгсэл? Хажуур. Хажуур. Хажуурнай ехэ бага олон хэмжээтэй байдаг, тиимэ гү? Содон зоохоор хажуур. Тиимэ. 20 модон ута үйлинсэ бии манай Буряад уласта. Бэшүүр? Бүхэ. Шира гансахан нэгэ үйлинсэтэй. Тиимэ. Нэгэ ута, тэрэмнай 20 модон. 20 модон, тэрэ бүхы иимэ 24 болоо гэнэ. Хадаа хуушанхиараа интернет сүлжээн соо ябана 20 гээд. За, Даша-Доржо аха, танда асуудал. Сигнал судьи. Дохёо. Дохёо? Юунэй, хэнэй дохёо? Шүүгшын. Шүүгшын дохёо, тиимэ, тиимэ, аха. Руководитель ковра, баһа ехэ дарга ноён байдаг. Хэбсээ дарга? Тиимэ, хэлэжэ бодожо мартаад тогтожо байнам. Эхэнэр хүү уусаар хүндэлдэг. Аханар хүү юугээр хүндэлдэг? Тиимэ, түлөөгөөр хүндэлдэг. Хори буряадууд хэдэн эсэгэтэйб? 11. 11. Баргажан буряадууд? Олон. Найман эсэгэтэй, тиимэ. Баабайн эжын. Олон. Найман, тиимэ. Найман эсэгэтэй. Баабайн хоёр худхаад, хоёулаа холбоод хэлэдэг юм. Тиимэ. Найман гээд. Найман гээд, аха. За, һүүлшын асуудал, призёр соревнований. хүртэгшэ. Энэ гурбан даа, энэ мүнөө. Аял тэмсээнэй? Абаад ерээ чемпион. Шагналда. Чемпион России. Тиимэ, тэмсээнэй шагналда, тэмсээнэй шанда хүртэн. Баргажан бэрхэ. Бэрхэнүүд. Зай, бултуулаа бэрхэнүүд. Но. Хуу булта бэрхэнүүд. Тиигээд нэгэ дуу ханхинуулъя. Танай ээлжэ болобо. Чемпион России һууна. Манай һара назад. Манай Агымнай дуу шагная. Хүгжэмынь Балдан Дашиевай. Үгэнь Дамба Оротовой. «Алтан бууса Агамнай» гэжэ дуу Александр Бороев дуулана. Харанхы манан соо үндыһэн, хүшэрхэн сагые гаталһан, үнэрхэн баянхан хэшэгтэй, үндэрхэн наһатай Агамнай, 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 адархан бороотой таламнай, Агамнай, Агамнай, алтанхан тоонтомнай. Шэнэхэн толоороо ялалзаа, сэсэгтэй дайдаараа сэнгүүлһэн, шэрдэгтэй талаараа суурхуулһан, шэдитэй аршаантай Агамнай, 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 адархан бороотой таламнай, Агамнай. Хүндэтэ нютагаархид, заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа ябуулжа байнабди. Мүнөөдэртөө аглаг һайхан Агын нютагай, бүмбэрсэг дэлхэйн эгээ һайхан Баргажан голой Хурамхаанай аймагай ахандууд оролсоно. За, гурбадахи шатамнай. Шадахадаа шанарынь мэдэхэ, шагнахадаа удхыень ойлгохо. Энэмнай уламжалта ажал. Буряад арадай үни сагһаа хэжэ байһан али нэгэ ажалай дүршэлтэй танилсуулангаа зар реклама болгон соносхохо. 5 минутын забһар соо. 5 минутын забһартай. Юрэ байдалда мал ажалда хэрэглэгдэдэг зүйлнүүдһээ али нэгэ дарха урлалай зүйл яажа бүтээдэг тухай хөөрэнгөө, аша туһыень, зохид таарууень, хэрэгсэлыень олондо зарлан мэдүүлхэ болоно. За, манайхин баргажанхид, эхилэе даа. За. Баргажан буряадай сагаан эдеэнэй эгээ сэнтэй хатуу эдеэн тогоон архи. Тас бай, сэртэй бэ, аха. Тогоон архи бии. Тогоон архи хүрэнгэһөө гарадаг. Хүрэнгэ гэжэ тэрэ. Аха. Тиигээд тогооной архиһаан архи гараад, аарса гараха. Тиигээд хүрэнгэмнай баһа бэе бахабадта ехэ һайн, халуунда ундаа харайха, хүйтэндэ дулаа үгэхэ. Тиихэдэ аарсаяа, хүрэнгыешье, аарсаяашье, аарса шанагдаад эдеэлдэг, бозо байха, юунһээн гараха, архиһаан, тогоон архида, тэрэ бозоёо хадань аарса болгожо, һүтэй, зөөхэйтэй худхаад, шанаад эдеэн болохо. Тиимэ аарса байна. Тиигээд экологиин сэбэр эдеэн гээшэ. Үбшэ хабшанһаан аргалдаг, эм домтой болодог. Нойр үгы хүниие унтуулдаг. Нойрой хани тогооной архи. Тогооной архи толгойдом шадаралаа, тугаараа нааша амандам. Томоотой айлшад. Аха. Бэрхэндэм шадарлаа. Тиигээд. Уянгатайд. Аха, ну, энэ тогоон архи манай Баргажан буряадууд үни сагһаа хойшо нэрэдэг. Тиигээд мүнөөшье болотор нэрэжэ байна. Энэмнай Аргата нютагта ехэ элбэг тогоон архи, ехэ хүндэтэй айлшадта тогоон архиаар угтажа, энэ ехэ хатуу бэшэ, но 11 градус, тиигээд ехэ хатуу болохо хадаа арса гэжэ байха. Энэ тогооной архи дахин нэрээд, нэрээд, арза болохо. Тэрэ арзаяа дахин нэрээд, хорзо болохо. Тэрэнь тиигээд нэгэ 40, 50 градус болодог хадаа. Спирт уугаад, мүнөө юу, хурабшаар уугаад, хитэ угтаа. Но шанга юм. Тиимэ. За, һайн даа. Нэгэ асуудал гараа намда. Аха. Тогооной архи гэжэ хэды саг соо бэлдэгдэдэг? Энэ тогооной архи хадань үни һайхан эхилээд бэлдэгдэнэ бшуу даа, ха? Һүмнай хадань гашалаад хүрэнгэ болоно. Хүрэнгөө ээхэ. Ээхэ. Ээхэдээ нэгэ сутка соо. Сутка соо. Аха. Суткын саатай ээгээд байхадань, тэрэнээ хүмэдээд байха, өөһэдөө гараад байхадань, тогоон соо хээд, дээрэнь торхо байха. Тэрэнээ хуу яахаш. Аяга байха, аяга соонь хүйтэн уһан байха, тэрэ хүйтэн уһан хада холижо байха. Тиигээд соргоор энэ архинь гаража байха. Но нэгэ уһан ехээр бүлеэд, хоёр ведро, 20 литр байха ёһотой. 2 литрһээн где-то нэгэ литр архи гараха. Һайн даа. Яахаб, уһан ехээр бүлеэдэхэгүйш. Тэрэнээ иигээд нан бшаа гараа хээд, иигээд нан бшаа бүлеэн болоходонь, иигээд нан жэбэжэ яахаш, андалжа яахаш. Тиихэдэш тогооной архи хатуу гараха юм. Тиигээд спичка тараад, иигээд нан гурда яахань, иигээд яахадаш, хүхэ дүлэ хайжа. Олон асуудал хэлээгүй байна. Реклама хэдэг, хаана худалдажа абаха ёһотой бэ? Ана Аргата. О! Манай нютагта. Аргата. Үгы, эндэ Аргата, тиигээд Улаан-Үдэ асаржа худалдажа байна. Үгы, тэрэ Советская, Советская остановка дээрэ. Тэндэ киоск бии. Аргата гэжэ киоск. Аргата гэжэ киоск бии. Эрдэм Раднаев. Энэ 61 градус, 12 градус. Тэндэ шүү. 1,5 литр байна. Хорзо хадаа 40 градус. Сэнгэн, сэн. А? Сэнгэн. Сэнгэн 200 тэмнэ, нүгөө полтора, 400. Остановка дээрэ. Напротив. Напротив музея. Но тиигээд би һананаб, энэ эхэнэр хүнэйшье хэрэг юм ааб даа, но Баргажан буряадууд энэ архияа баһа ууданар. 25, 30 хүрэжэ байхадаа ууха, тэрэнээ залуу зон ууха ёһогүй. Тиимэ дээрэһээ тэрэ гэрэй эзэн, аханад энэ архияа хуу мэдээд байха ёһотой. Зэ. Эрэ хүн хэдэг энэ. Эрэ хүнэй, энэшни эрэ хүнэй мэдэнэ, аханад хүнэй. Би нэгэ би тараг аарса гэжэ. Урдын сахаан нэрэдэг байһан, тогоо нэрэдэг. Мүнөө болиһон. За, һүүлдэ зугаадаа, энэ, за, рекламанай дүүрэбэ, тогооной архи. Хүрэнгэ тухай бэшэ нэгэ. Энэ хүрэнгэ гээшэмнай, ха? Мүнөө Пётр Шабалин гээд бии, доктор. Тиимэ, тиимэ. Вот энэ хүрэнгэшни, хүрэнгээр хэжэ, энэ эм дом хэжэ, хүнүүдшье ехэ аргална һэм. Тиигээд мүнөө Узбекистанда энэш хүрэнгэ хэжэ юу хээ. Мүнөө юун бэлэй, мүнөө юумэ ургуулха. Ургуулдаг. Целый комбинат баряад эндэ. Манайхинда бариха гээд, манайхиншни согласи үгөөгүй. Удобрение юм гү? Удобрение. Тэндэ Киргизтэ, Узбекистанда баряад байна. Амарштай ехэ. Тиигээд лэ тэрэ удобрениешни амарштайгаар юун ургана шта юм ши. Ургасаа гарана. Ой, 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 совсем. За. Рекламанай дүүрэбэ. Хүрэнгэмнай, гашуун хүрэнгэ эдеэлээд лэ архи хэдэг тогооной. За, дуумнай гоё юм даа. Тогооной архи толгойдом шадарлаа. Томоотой айлшад зүрхэндэмни шадарлаа. Тиимэ. Агынхид һууна юм даа гээд бүмбэлдээд ехэ һайхан зон. Үгы юм аа. Хүмүү. Мүнөө ама хүргэд. Тиимэ, рекламаяа тон ёһоорнь ябуулхада, энэ наадаяа дуухань болтолоо ама хүрэхэбди. Танда айлшадта бэлэг бариха. Бариха, бариха. За, тиигээд лэ агынхид. Танай, за, реклама. Би хадаа манай нютагай хүбүүн Намжилов Очир Садаевич тухай хэһэн эд хэрэгсэлнүүдынь тобшохоноор танилсуулха хүсэлтэйб. Урьдшалан хэлэхэдэ, Очир Садаевич багаһаа зураха ехэ дуратай байгаа. Түрэл нютагтаа хамтын ажал хэжэ ябаад, 30-аад жэлэй саана нюргаа гэмтэһэн байгаа. Наһатай болоходонь тэрэнь һүжэржэ, хоёр хүлынь хүдэлхөө болижо, инвалидна тэргээр ябадаг болоо. Тиибэшье гомдоо голхороогүй, һуугаад хүдэлхэ ажал эхилхые бодоо һэн гэнэ. Арһаар урлахые туршажа үзэхэм гээд, бага юумэнһээ эхилээд. Тиигэ тиигэһээр дүй шадабариинь дээшээ боложо, үнгэрэгшэ бүгэдэ буряадай «Алтаргана» нааданда үндэр сэгнэлтэдэ хүрэһэн байна. Тиихэдэ «100 лучших товаров России» тэрээндэшье ороһон ха. Тиигээд элдэб гоё сүүмхэ, энэ хэһэн бэһэнүүдынь харуулжа байна. Элдэб бүһэ, гоё сүүмхэ, портмоне Улаан-Үдын зам дэлгүүр Сүхбаатарай 16 гудамжаар ошожо абагты, харагты. Тон наринаар зүрхэ сэдьхэлээ эд бүхэндөө оруулжа, гараараа оёһон гансал танда. Эксклюзив гэһэн шэнги. Утаһан 8 924 751 52 99. Дахин 8 924 751 52 99. «Очир» бренд гараараа оёһон гансал танда. Ура! Харуулыт тэрэ. Энэ байна. Бэһэнүүдые. Энэ нэгэ бэһэниинь хоёр тээшэнь эргэлдүүлээд үмдэжэ болохо. Хүре харан, эреэн гээд иишэнь тиишэнь, аха. Арюун. Минии үмдэжэ ябаһан бэһэ. Тиигээд сүүмхэ юумэн, портмоне хуу эксклюзивнэ. Хамагынь хараа. Сэбэр арһаар оёгдоһон. Аха. Хуу гараараа. Саашань Базаржаб үүридөө үгэ. Зэ. Бидэнэй энэ буряад арадайнгаа, буряад-монгол арадайнгаа эртэ урдын хойно сагһаа хойшо хэрэглэжэ ябаһан эрын гурбан наадан тухай. Тэрэнэй эрын гурбан нааданай нэгэ наадан бүхэ барилдаан. Тэрэ бүхэ барилдаан тухай 19 ондо «Буряад оронойм бүргэдүүд», «Орлы моей Бурятии» гэжэ буряад хэлэн дээрэ, ород хэлэн дээрэ, энэ «Алтан команда» гээд манай үеын 70-аад, 80-аад онуудай барилдаашад, тренернүүд тухай шүлэглэн бэшэһэн, өөрөө барилдааша хүн би. Шүлэглэн бэшэһэн энэ номни энэ «Алтарганын» нааданда энэ жэлдэ лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртөө. Тиигээд энэ ном гээшэ худалдаанда байдаг. Наймаада табигдаагүй, өөртэмни нэгэ хэды ном үлэнги. худалдажа абахада болохо байна. Буряад ороноймнай бүргэдүүд, «Орлы моей Бурятии». Барилдаанда, эрын гурбан нааданда дуратай зон харахада, үзэхэдэ болохо байна. Зай, хоёрдохёор, хоёрдохи гэхэдэ, мүнөө жэл энэ буряад хэлэеэ, буряад-монгол араднай хэлэеэ залуушуулнайшье мэдэхээ болижо байһан ушарһаа ехэ сэдьхэлынь хүдэлдэг. Тиимэ дээрэһээ нэгэ аба эжынэртэнь, наһатай зонуудта хандалга гэжэ нэгэ буряад хэлэеэ хүгжөөел гэжэ хандалга бэшээд шүлэглэн. Тэрээндээ тааруулжа хоёр хэлэндэ орожо эхилхэһээ хойшо шүлэгүүдые сээжэлдэхыень, хэлэндэ орожо эхилхэдээ буряад хэлэеэ, хэлэндээ эжынэр һургажа эхилыт даа гэжэ хандалга дээрэ тааруулжа, хоёртой, гурбатай, дүрбэтэй, наһа наһаараа таараһан шүлэгүүдые хүүгэдүүдээ тааруулжа бэшээд, нэгэ ном гаргагдаа, мүнөө жэл тэрэ ном гараа, «Буряад хэлэеэ хүгжөөел» гэжэ. Энэ ном гээшэ баһа наймаадуугүй, но өөртэм нэгэ хэды ном үлэнди, энэ библиотекэнүүдээр культурын, Министерство культурын грантаар гараа. Тиигээд энэ номууд гээшэ танилсуулха хүсэл байна. Гоё, гоё ном. Үзэлээ хэрэгтэй гэжэ. Үзэлээ гоё хэрэгтэй ном. Абаха надо. За, ойлгообди. За, манай реклама. Хангаловай нэрэмжэтэ үзэсхэлэнэй хажууда ошожо, Аргатын киоск соонь тогооной архи баряад лэ, бэһээ зүүгээд, номоо шэбэрээд, ошожо налайс бамбайс ябаха. Но, налайс бамбайс. Но. За, тиигээд. Бамбайс гэдэг. Дүрбэдэхи. Эсэд, хүндэтэ айлшад. Бараг. Саашаа ябахамнай. Саашаа ябахамнай гү, али амархамнай 5 минутын зам. Ябая. За, ябая даа саашаа. Дүрбэдэхи шатада орое даа. Дүрбэдэхи шатамнай «Эритэ зэмсэгэй үзүүр хурса, эрхим залуушуулай зориг хурса». Бүлэгэй залуу хүбүүдэй дунда үнгэрхэ урилдаан. Бэрхэтэй байдалһаа богонихон саг соо гараха арга һанаха. Тиихэдээ даабари байха. За, манай хэн эхилээб лэ? Хэн эхилнэ? Агынхид эхилнэ гү, Баргажан? Тан Баргажан. Аха захатан, та Баргажанда юундэ Ахандууд гэдэг бэ? Юу, яахадаа Ахандууд гэдэг юм, ойлгожо үгы. Эрэ бэшэ Ахандууд. Аха захатанһаа гэжэ хэлэхэ һанаад, аха захатанһаа хин аха гэжэ. Тиимэ. Гэрэй эзэн аханууд хүн болоно юм. Аха, юундэ Ахандууд? Юундэ гэхэдэ, аха гэжэ ямар юм, ахатан гэжэ. Юм болоходо, эхэнэр хүн эхилхэ үгы, ахад хүн лэ эхилээд үгэ хэлэхэ ёһотой. Тиигээд тэдэнэр ахандай, ахандай үгэ гээд хэлэхэ. Аха. Дүүд гээшэнь дүндэхэ, дүнгэхэ. Тиихэдээ аха хүн эрэ хүн, дүү гээшэнь дахуулха, һургаха, хүмүүжүүлхэ, адуулха. Эрэшүүл, бүүтэн, энэ мандаа Ахандууд гэдэг. Ахандууд более юм юм даа. Но, дүтэ. Одоол хонхоритон хэлэгээ гоё. Ахандууд гэжэ. Манай Баргажан ородоороо, буряадаараа хутха зугаалдаг. Но. За, дүрбэдэхи шата. Конкретно Ахандуудһаа эхилэе даа. Манай Баргажанхи. Баргажанай. За, тиигэе даа. За, энэ залуу манай бүлэгэмнай, отхондоймнай Эрдэмэй эхилэе даа. За, Эрдэм, шанс ручка саарһан бии гү, бэшэ гү? Ручка үгыт лэ даа, зү. Нэгэ иимэ. Зобожо ябахын тула, ха? За, иимэ даабари байна. Бүхы монгол туургат угсаатан жэлээ, сагаа, һараяа хуу 12 амитанай нэрээр нэрлэдэг юм, та мэдэхэт, ха? Хулгана жэл, хулгана саг хуу байдаг тиигээд. Хулгана һара. Тиимэ, тэрээнээ эхилээд лэ, тэрээн тиимэл нэгэ холбоотой юм, даабари. За, Эрдэм, шагнажа байнаш, ха? Элитэ ирагуу найраша Дондог Улзытуев 1956 ондо Горькиин нэрэмжэтэ литературна институдта ороод, 5 жэл соо һураад дүүргэжэ гараа. Ямар жэл байгааб ороходонь? Тиигээд хэдэн ондо, ямар жэлдэ дүүргэжэ гарааб һургуулияа? 56 ондо ороо. 61-дэ. Үгы, танай бэшэ, Эрдэмэй ороо. Тоолоот, аха. Тэрэмнай 1956 ондо ороо. Энэ манай Баяр ахай 56 оной байна. 56 оной зон бии. Базар Бухарогдаевич баһа 56 оной. Так. За, юун болоно? Үхэр жэл. Үхэр жэл. Так, 56 ондомнай ямар он байгаа, жэл байгаа юм байна? Бишэн. Бишэн жэлдэ ороо, зүб. Тиигээд 5 жэл соо һураад гарахадань дүүргэжэ, ямар жэл ороод байгааб? Үхэр. Үхэр. Тиигээ, 1961 он үхэр. Үхэр. Жэл болоод байгаа. Зүб. Зүб. За. За, манай бүлгэмэй одхон хүбүүн Солбон Дугарович. Манай Баргажанай зээ хүбүүн. Буляалдахамнай гү? Танда асуудал. Баргажанай болошоо. Үбгэниинь. Баргажанай Буруу Агын гэжэ. Тиимэ, тиимэ. Мандашаа болохо гү? Бидэ мэхэтэйбди. Хэрэгтэй сагта Баргажанай болоод ябадаг. Оо, ёо. За, шагная даа, аха. За. Танда асуудал. Үбгэниинь үхэр жэлтэй, һамганиинь нохой жэлдэ түрэһэн. Һамганиинь хэды жэлээр үбгэнһөө дүү болоноб? Ойлошогүй. Гансахан Солбон яаха шэбшэхэ. Нохой. Нохой, нохой гэжэ хэлээ бэшэ даа. Баһа нүхэрынь. Нохой жэлдэ түрэһэн нүхэрынь, һамганиинь. Тиихэдээ хэды жэл дүү болоноб? Тоо хэлэхэт. Юһэ. Юһэ. Юһэ, зүб. Зүб. Тиигээд та энэ яагаад тоолообта гэжэ нэнэ һайнаар, хулгана һалаагаар хөөрэгты. Тоолоһон юм заа. Хулгана, үхэр, бар, туулай, луу, могой, хонин. Морин, хонин. Морин. А, морин. Хонин, бишэн, тахяа, нохой, гахай. Нохой, гахай. Зүб. Иигээд сооруу хараагүйеэр иигээд хурганай һалаагаар иигээд юун тобшо тоолохоор бшуу даа. Зүб байна. Юһэн. Үгы, үгы, зүб хэлээ, юһэн, юһэн жэл дүү гэжэ хэлээ. Иигээд тоолохош. Аха. Микрофондоо дүтэ болоо гүт? Дуулдаагүй гү гэжэ гү? Муушаг байгаа. Хүлсэгтэй. Аха, зүб. Энээн шагнахада дуулдаха юм. Тиимэ, хамаагүй, юһэн жэл дүү болоно. Юһэн жэл. Аха. За. Үбгэниинь үхэр жэлдэ түрөө һаань, һамганиинь нохой жэлдэ түрэһэн байгаа һаань, юһэ дүү болоно һамганиинь. Аха, тэрэ дүрбэн, дүрбэн, тоншоод лэ, тоолоод лэ. За. За, болоо. Одоошье амарая даа. Нэгэ хүгжэмэй забһар хэжэ. Табадахи шатамнай эхилхэнь. Олоной хэлсэһэн газаагуур ошохогүй, онолон харбаһан хазагай ошохогүй. Сагаалхын баяр, бүгэдэнэй һайндэр, нютаг нугын бүһэтэйшүүлэй эрхилдэг заншалнууд, ёһололнууд. 3-4 минута соо баһал энээниие хэлсэхэбди, һонин хөөрөө, асуудалнуудаар андалдаан боложо болохо. За. Энэмнай Сагаалганай ерэхэдэнь, Сагаан һарын үүр сайжайхада бодожо, хүншүүтэй уталгаар гэр барааяа, хото хорёо утажа, сэржэм сагаяа үргэхэ, золгохо ёһо, һайн зүг тээшэнь мүр гаргаха тухай, мүнгэеэ заһуулха гэхэ мэтэ шэнын нэгэнэй ажал хүдэлмэри тухай зугаа хэхэбди мүнөө. Шэнын нэгэнэй гэжэ хэлсэе, тии? Тиихэ бшуу? Тиихэ, за. Тиихэдээ лэ аха захатанаа яагаад хүндэлхэб гэжэ баһал тэрээндэ оруулха. Хуу тэрэ, аха, тэрэ эхинэй Сагаан һарын. За. Танай эхилэе. За. Манай хоёрдохи маргажанайхид ото эхилээбди. Алдуу боложо байна. За, эхилэе. Базаржаб Хүргэдэевич, танһаа эхилхэмнай гү, манай бүлын аха захатан. Шэнын нэгэндэ. Нэгэ ёһыень олон байгаа гү даа. Аха. Тэрэниие хуу утан жагаагаар зугаалжа байгаагүйеэр, нэгэ һайн танай эльгэ зүрхэндэ, сэдьхэлдэ дүтэ юм. Зай. Эрэ юм. Аха. Шэнын нэгэндэ эртэ бодожо, 4 сагһаа, тон һайн саг байха. 4 сагһаа бодожо, урда үдэрынь бурхандаа, бурхамнай дэлгээгээтэй, бурхандаа сагаан эдеэн, табаг, һү, сай табяатай байна ха юм даа. Тиигээд үглөөгүүр бодожо, зулаяа бадараагаад, хама бурханаа угтаха. Иимэ ехэ заншал байна ха юм даа. Үглөөгүүр эртэ 4 сагһаа эхилээд лэ хама бурхамнай бүхы дэлхэйгээр тойрожо, арад зоноо харана ха юм даа. Наманшална. Тиигээд арад бурхандаа, хама бурханаа угтаад лэ, үглөөгүүр тэрэ ном гэртээ байһан бурханайнгаа ном дэлгээжэ уншаад лэ, эрхиеэ татаад лэ, хама бурханайнгаа тарни маани хуу уншаад лэ, һүгэдэжэ, бүхы эхэ найман зүйл элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай байг лэ, алтан дэлхэй дээрэмнай амгалан байдал байг лэ гэжэ мүргэхэ, һүгэдэхэ, сэдьхэлээрээ бүхы зон иигэжэ һүгэдэхэдэнь лэ, мүргэхэдэнь лэ, нээрээшье олоной сэдьхэл хүсэтэй ха юм даа. Дэлхэй дээрэмнай һайн байдал тогтохо гэжэл булта найдана ха юм бибди даа. Энэ ехэ удхатай шэнын нэгэнэймнай угталга гээшэ ааб даа. Зай, тиигээд лэ үглөөнһөө бүхы эдихэ юумэнэй бүхы бэлдээтэй даа. Үри хүүгэдээ хүлеэнэ ха юм шуу даа. Наһатай зон гэртээ байтартнай лэ, эртэ тон түрүүн лэ үри хүүгэдшни наһатай зондоо, аба эжы эсэгэдээ ерэжэ, бэлэг сэлгээ барина, амаршална, хүндэлнэ. Зай, тиигээд лэ саашаа Сагаалгамнай эхилнэ ха юм даа. Сагаан шэнын нэгэнэймнай найр бүхэлдэрөө болоно. Тон үдэшэнтэй үри хүүгэдүүд, жаахан хүүгэдүүд ябажа эхилнэ. Тиимэл һайхан заншалтай буряад-монгол араднай Сагаан Сагаалганаа угтадаг байгаал шэнын жэлээр. Зай, богонихоноор. Һайн даа. За, Баргажанайхид, танай алин заншал абажа? Ну, би заншал хадаа бүтүү үдэр гээд Сагаалганай түрүүн бии юм даа. Тэрэ бүтүү үдэртөө бурхаяа дэлгээхэ, арюудхаха, аршаха, тиигээд наа сүгсэхэ, энэ тэрэ юумэеэ хуу аршаад, тиигээд наа хуу дэлгээгээд наа. Тиигээд наа. Тиигээд дохёо шанаха. Дүүхэеэ шанаад наан, тиигээд мяхаяа шанаха бүүгэ. Тиигээд грудинка гэнэ гээшэбди ородоор. Бүүгэеэ шанаад наан, тиигээд конфет, печенье хуу табижа, хуу ягталжа, һайханаар табяад, тиигээд наан. Тэрэнээр табяад, дүүхэеэ аягалаад, тээ юумэеэ хуу тэрэ бурхандаа табяад, тиигээд наан. Мяхаяа тэндэнь, мяхаяа табаг соо хэжэ һайнаар табяад, тиигээд наан. Дүүхэеэ табяад, тээеэ аягалаад, тээеэ аягалха тэндэнь сагаан эдеэ, тиигээд наан уһа, аягатай уһа, хара сай гээд. Бүдэн һүтэй сай тараха. Тиигээд наан дулаа дэлгээгээд, удалгаа яагаад наан. Но тэрэ бүтүү үдэртөө тэрэл хүдэлмэри хэдэг лэ даа. Тиигээд наан малгай дээрэнь, тиигээд наан шэнын 1-дэ гэжэ наан, Агаймнай ахатан хэлээ һэн даа тэрэ. Һамга бурхандаа мүргэхэ хадаа тэрэ. Тиимэл даа юм даа. За. Бэшэ юм тэндэ юу гэхэдэ, бэшэ юм тиимэ балай үгы бшуу. Агын буряадууд бурхадта мяха табидаг гү? Табаг. Табиха, табиха. Бүү табидаг байһан, тээ, һүүлэй үедэ хэлсэдэг болоо, бүүһэг, Будда бурхамнай мяха эдидэггүй байһан. Эндэ түрэһэн ха юм даа. Тиигээд мяха бү табигты гэжэ һургаал һүүлэй үедэ ябадаг болоо. Би һаа зүб гэжэ һананаб. Тэрэ оптимизаци гэжэ гү? Тиимэ, наверное. Мяхаяа тэрэ бүүһэгөө ондоо тэдэ. Тиимэ, айлшадаа хүндэлхэ. Но. Бурхандаа сагаан эдеэн, табаг. Тэрэл сахар-бохор. Тэрэнээ табяад лэ. Тэрэмнай нэгэ хэдэн үдэр бурхандаа табидаг бэлэй. Тэрэнээ тиигээд абаад, малгай дээрэнь абаад эдеэшэ. Малгай дээрэнь абаад эдеэшэ. Үгы, гурба хоног тэрэ үхэ, гурба тэрэ үнэр уже. Абаха. Малгай дээрэнь абаад. Шэнэлжэ байхада сай юумэ шэнэлжэ, тэрэ 15 хоног хурал болоно ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ турша соогоо тэрэ сайгаа шэнэлжэ, үдэр бүхэндэ шэнэлжэ байхада болохо. Но. Тиигээд тэрэ зулаяа бадарааха, тэрэ 15 хуралай боложо байхада баһал хабаадалсажа, бурханаа дэлгээгээд, тээ. Тэрэ нэгэ үдэр соо үнгэргэжэшэхэ бэшэ, тэрэ 15 хоног соо таралга болодог гээшэ бэд даа, һүүлдэ далга абана гээшэ бэд даа. Тэрэ сагаан эдеэн табагаараа далга абаад, мүнөөшье гоё саг болоһон, телевизорэй урда һуугаад лэ, далга абаад лэ. Тиигээд лэ далга абаад лэ, тэрэл таралгын болоходо лэ тараха, тэндэ эдеэ хоолоо бурханһаа абахада болохо гэжэл һанагдаха байна. Зүб шуу. Эдэ танай яһала наһатай болон энэ хамаг ёһо заншал мэдэдэг, хулхайшье нюдөөр хараан байна ха юм даа бага байхадаа. Мүнөө сагай багашуулнай тиимэ юумэ хэхэдээ, нэгэ бишаа тулюур гэхэдэ алдуу болохогүй. Вот тэрэниие хайшан гэжэ һургахаб, нэгэ хүмүүжэлгын талаар гээшэ хажуудаа. Минии нагасажам намайе хара эртэ 4 сагта бодхоодог байгаа. Тээ 4-тэй хүн, һая 4-тэй болоһон хүн хэлээ: «Оо, ши минии сагаалжа, ногоолжо, саг алхажа, наһа нэмэпш, 5-тай болоошо». Би һанаа, хайшан 3 һара болоод хүн 5-тай болодог юм бэ? Үгы, 4-тэй бшуу, үгы, 5-тай болоош, саг алхажа гэжэ. Тиихэдээ тэрэ хуу юумэн һургаарай ха юм даа. Тиимэ, урданаймнай буряадууд лэ хуу гансал Сагаан һарын гээл жэлэй нэгэл, тиимэ, түрэһэн үдэр гэжэ тэмдэглэдэггүй байгаа. Оо, тиимэ, тиимэ. Шэнын 1-дэ нэгэ наһа нэмэдэг. Хүн бүхэндэ нэмэдэг, малнуудынь шаа нэмэдэг. Но. Тугалнай буруун болоно, буруумнай хашараг болоно. Хашараг болоно, хашарагнай дүнэн болоно гэхэ мэтэ. Тиижэл, тиигээд лэ буруумнай булшантай, дагамнай далантай байг лэ гэжэл үреэжэл байгаа ха юм бидэ. Тиимэ, зүб болоно. Тээ, мүнөө болоходол һургаха гэхэдэшни ямар бэ даа, тэрэшни байтал болошоо болоо юм даа. Энэл телефон соогоо ороод лэ, гаража үгэхэгүй гээд лэ. Но, ана хуу тэрэнээ гээд лэ шэбшээд, ном уншахадаа телефонгоороо уншана юм даа. Мүнөө ном уншаха хүн гээшэмнай ороод. Үгы, тэрэмнай минии һанахада, Лубсанта, тэрэмнай нэгэ һула табяан тэмдэг. Һула, тиимэ, тиимэ. Тиимэ. Дураараа шан. Мүнөө энэ ёроо донуудаар табяад, ёроо донуудай хуудаар литература, уран зохёол гээшэмнай хэды ехээр хүгжөөб даа, да. Харыт даа. Дашираб Батомжабай байна, Аргалиин. Аргалиин хэн байна, тэрэ Саян Жамбаловай баабайн энтэн. Цыдып Жамбалов. Цыдып Жамбалов. Тиигээд лэ манай Солбон Ангабаев, Николай Дамдинов, хэды ехэ дуушад байгааб даа. Мүнөө хэн энтэмнай? Мелентий, мүнөө манай Балдаков, Шанюшкина, Гомбоев гэжэ барагнай, Бурдрамын оперын директор. Тиигээд лэ Лхасаран Линховоин, Бадар Шадуаев, Болот Бороев гэжэ аймшагтай бэрхээр дууладаг хүбүүд байгаа юм даа. Болот Бороевой дуулаан дуунуушаа, дууладаг дуунуушынь, тэрээн шэнгеэр нэгэшье хүн мүнөө современный, мүнөө оперын дуушад дуулажа шаданагүй. Не хватает техники исполнения бурятской песни. Хадаа бүхэндэ оперын, энэ Саидбая буряад дуу дуулана ха юм. Харыш даа, опероор, сопрано. Болот Бороевшни, Дугаржаб Дашиев, хэтэдшни буряад дууе буряадаар дуулаха. Опера дуулаха, буряад дуу буряадаар дуулаха. Үгынь ондоо болохогүй. Хоолой юумэн ондоо болохогүй. Ехэл гоёор дуулдаг байгаа. Мүнөө тиимэ дуушад үгы ха юм. За, та юун гээшэбши даа? Сэдэбһээ халта хазагайржа байгаабди. Но? Сэдэбээ хабшаа. Би Сагаалганай нэгэн шэнэ, минии бага байгаад һанаха юумэн гэхэдэ, минии хүгшэн эжы үглөөгүүр эртэ бодожо, галаа тулажа, хэншүү табидаг һэн. Тиимэ, тэрэмнай. Тиигээд тэрэ хэншүү табихадаа хэлэдэг һэн: «Энэ бүхы хии юумэн адли хооллоно, адли сагаална гээшэ», — гэхэдэ, би харахадам болоо, юумэшье харагдахагүй даа. Тиигээд ябадаг лэ юм гээб даа гээд лэ дүүрэдэг байгаа. Тиигээд тэрэ үедэ, тэрэ 60-аад он байгаа лэ даа. Тэрэ үедэ би багашаг байхадамни, сагаалнабди гэжэ энэ совет засагаар хорюултай байгаа. Тиигээ, тиигээ. Сагаалнабди гээд нэгэ хэды хүгшэдүүд, манай баруун бэеын, Хүлэг Сэдэн гэжэ үбгэжөөл байдаг һэн манай баруун бэедэ. Тэрэ Хүлэг Сэдэнһээ эхилдэг һэн, бүһэтэй хүн гэжэ, ахатай, аха хүн. Тиигээд тэндэһээ эхилээд лэ, хубарилдаад лэ, нэгэ айлда ошожо сай ууха. Нэгэ баахан 50 грамм баридаг байһан юм гү, үгы юм гү. Тиигээд лэ тэрэ хубарижа, айлһаа айлда ябажал, обоо хомпет, би тэрэниие ехэл гоё юумэн гэжэ һанадаг һэм би. Тэрэ нэгэ һайн юм байгаа даа. Обоо хомпет байха. Тэрэ минии хүүгэд ябахын һанаха юумэн, гоёл һайндэр һэн гэжэл һанадаг би. Тиигээд урайн багшанар тулама бариад, тиигээд айлаан айлда ябадаг байгаа юм тиигээд лэ. Тиигээд мудаан хүншье гээд тэрээн соонь бага багаар гээд хомпет, печенье юумэ хэшэхэ. Тэрэ хүдөө айлаа ябатараа тэрэ туламынь дүүрэн болохо. Дүүрэн болохо юм тэрэ. Тиидэг байгаа лэ даа, би тэрээ һанадаг юм. Тэрэ үедэ хомпет юумэн гоёл юумэн һэн гэжэ һанагдадаг. Хомпет юумэн амтатай, амтатай байгаа. Үгы байгаа. Үгы байгаа. Тульский пряник гээшэ юун амтатай пряник байгаа гээшэ. Хуу юумэшье хобто соо, абдар соо шэбхэдэг. Тиимэ. Нэгээр үгэдэг байгаа хубаажа. Аха. Манай баһал шэбхэтэй байдаг һэн, тиигээд би бага сага криминал хулуужа эдидэг һэм. Үгы, хуу туршаан байгаа даа манай. Нэгэшье тиихэдэ хулуу шадаагүйб би. Эжышье һанаа хэдэг байгаа, минии шэгээд дэгэл соогоо һанаа хэхэ хармаандаа тии оршохогүйш. Шэрдэгээ забар хаби. Үгы, тиимэ. Бурхандаа дэлгээтэй байгаа хомпедоо иигээд абаха архинаар иигээд. Тиигээд мүнөө үеын үри хүүгэдтэ, жаа хүүгэдтэ яажа энэ урданайнгаа ёһо заншалые дамжуулха ёһотой гээшэб гэжэ асуудал байна гээшэб даа. Энэ ехэл шухала асуудал. Шухала, шухала. Хэлэжэ байна даа. Энэ гээшэ тон түрүүн лэ энэ бидэ, наһатай зон, хүүгэдтэ, хүүгэдэймнай хүүгэд мүнөө һураха ёһотой гээшэб даа. Аша зээнэр. Тии, аша зээнэр. Тии, аша зээнэр. Вот хүүгэдтэ жэшээ харуулаад лэ. Хүүгэдһөө требование. Хүүгэдтэ хэлэхэ, энэ аша зээнэртээ заагты, харуулагты гэжэ. Тиижэ шангаханаар һургаалаа алдуулхагүй, һулаар табиһан дээһэн гэдэг юм даа. Тиимэ болоод байна хүүгэднай. Аша зээнэр эрхэлүүлнэбди ехээр. Тэрэ һула табингүй хүнөөр баһа нэгэ харюусалгатайгаар һургаха, урданайнгаа заншал гээшые хэрэглэжэ, наһандатнай, өөһэдтэтнай хэрэгтэй гэжэ ойлгуулха. Тиихэдэ хүн ойлгохол даа. Залуушуул ойлгодог болоо. Болоо, яһала. Яһала һайн болоо. Яһала ойлгодог болоо. Энээниие дэмжэхэ. Тиимэ. Иигээд лэ энэ тэрэ гээшэмнай ехэ шухала байна. Бидэл тиихын түлөө энэ мүнөө баһал хөөрэлдөө хэжэ ябана гээшэбди даа. Тэрэ, тэрэ. Энэ Буряад ФМ радио гээшэмнай ехэ һургаал хэдэг бэшэ даа. Баярлаабди. Юундэб гэхэдэ, би нэгэ юумэ хэлүүм даа. Эхэ хүниинь буряад хэлэ мэдэхэ ёһотой. Тиимэ. Баримжа байдаг юм гээд. Нэгэ баабайн мэдэхэ. Эхэнь мамань мэдэхэгүй. Тиигээд үхибүүншни хадаа ехэ болотороо одоо мамтаяа ябана юм, эхэтэеэ ябана юм даа, эжытэеэ. Тиигээд баабай хүншни эндэ тэндэ ябаад лэ, хүдэлмэри юумэ хээд лэ, гэртээ ерээд лэ, зугаалха болоходошье, һамганшни буряадаар мэдэхэгүй, ородоор мэдэхэ болоно. Ородоор зугаалха болоно юм шуу даа. Тиихэдэшье хүбүүншни ородоор зугаална. Тиигээд мамашье хүбүүтэеэ ородоор зугаална. Тиихэдэнь лэ буряад хэлэ мэдэхэ ёһотой байна. Но. Тиимэ. Эхэ хэлэн манай баялиг гэжэ зүб үгэ юм даа. Но. Эхэнэр хүн үхибүүдээ дахуулжа, олон сагынь эхэнэр хүн хүмүүжүүлжэ ябана. Но. Тиихэдэ эхэ хүн. За, хүбүүдтээ һамга байхадань шэлэжэ баригты буряад хэлэтэй, басагашаа. За, шатамнай дүүрэбэ. Шэлэгты. Хэлэн гээшэмнай гээшэ аажа ехэ баялиг. Энээнээ алдаад саашаа одоол ерээдүйн сагта бидэшни одоол аламай нюдэгүй һохор шэг хатуу зон болоод ябаа. Тиигээд лэ буряад хэлэмнай гээд лэ мань шэнги хүнүүд байхада, носители языка гэнэ гү даа, ородоор хэлэхэдэ. Тэдэнэй байгаа сагта энэ буряад хэлэмнай баяжажал байха. Тиигээд лэ, үгы, манай аха захатан тиигээд хэдэн жэл соо байгаад лэ ябахадамнай хэндэ дэнэ үхөө бэлэйбди. За, дүүрбэбди. Тэрэл даа. Иигээд энэ зугаае саашань дэлгээд, уур сайтар зугаалхабди. Тиимэ, тиимэ. Сагаалганай бүтүү үдэрһөө эхилээбди, шэнын 1-һээ эхилээбди, хүмүүжүүлгэ энэ һуралсал руугаа оробобди ухажа. Буряад хэлэндээ багашуулаа һургаха. Арга шадал соогоо аша зээнэрээ дэмжэхэ, гушануудаа дахуулха, зээнсэрээ һургаха. Тиижэ хэлсэе. Хуу манаан эхилхэ. За. Дүрбэдэхи шатамнай хүтэлжэ. Табадахи шатамнай дүүрбэ. Түгэсэбэ. За, зургаадахи шатада орое даа. За, зургаадахи шатамнай «Эрэ хүн эрдэни» гэдэг. Нааданай гол удха гэхэдэ, 5 минута соо бэе бэеэ дабтангүйгөөр нютаг нютагтаа хэлэдэг сэсэн мэргэн бодолнуудаар, заршам заабаринуудаар андалдахабди. Тиихэдээ мүнөө Баргажан. Баргажанай эхилхэмнай. Аханууд. Хүнэй уг залгажа, үри бэенүүд тухай, бага балшарнаһан, эдир, залуу, наһатай, һамгатай, хүрьгэтэй, хүрьгэн, нагаса баабай, ехэ баабай гээд лэ бултан. Ахандууд. Ахандууд. Тиигээд бэе бэеэ дабтахагүй. Аха. Баргажан эхилхэдэнь мэтэр тэмсэн урдаһаань харюу яахат. Тиигээд хойно хойноһоонь иигээд. Бэлэн, өөр өөр бологты, бэлэн бологты. Юундэб даа, эхын талаар хадаа нагаса гээд лэ ехэ хүндэтэй байна ха юм даа. Но, нагаса гэжэ. Мамин сторона. Нагасын уг модон, нагасын уг дээдэ, модон бүхэнэй үндэһэн. Хүн бүхэн эхэтэй, хүн ахатай, тэгэл захатай байдаг юм даа. Тиигээд лэ нагасамнай хадаа гээ ехэбэмнай болоно. Нагасатай газар нагуутай, нагасатай газар үреэлтэй гэнэ ха юм. За. Тиимэ гү? Ээлжээтэ. Ой, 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 всё, байгты. Ага урдаһаань хэлэгты. А, тиимэ гү? Аха. Нагаса тухай эхилээ хадаа. Аха. Богонихоноор. Нагасын хүбүүн нарайшье һаа нагаса. Тиимэ. Тиимэ гү? За, урдаһаань. Наран шэнги нагаса, намшуун шэнги зээ. Зүб. Ага. Нагасаяа дайраа һаа, һалга болохош. Тиимэ. Баргажан. Нагасын һайн дээдэ, набшанай һайн хушада. Ага. Нагасын тэнгэри ехэ. Зүб. Баргажан. Нагасадаа оробол, һуугаад гарахаш. Тиимэ. Абгадаа оробол, байгаад гарахаш. Зүб. Ага. Нарһан мэтэ нагаса, наран мэтэ эжы. За. Дүрбэ дүрбэн болоо. Аха. За, тебе, Саша, ямар наһа абахамнайб шата, наһанай шата? Баабай тухай би. Эсэгэ тухай. За. За. Эсэгэ тухай. Ага, эхилэгты, Баргажан эхилээн тугаар. Эсэгэ тухай. Эсэгэ тухай. Ой. Ой гэжэ байха. Ой гээгүйгөөр. Хүбүүе һургажа эсэгэ болохо. Дүүнүүдээ дахуулжа аха болохо. Баргажан хүлеэжэ даа, түргэн зэ амитан юм аад оробо. Ага, харюу. Эсэгын һургаал шанга, эхын һургаал зөөлэн. Баргажан. Ном бэшэл даа, ном харана гү, сооруу хараад байна. Баабай тухай, эсэгэ тухай. Тархи гарашуу. Юм. Баатарай эрхим зориг зүрхэн, баабайн эрхим эрдэм бэлиг. Ага. Барга баатар бүхы буряадуудаймнай эсэгэ. Хори буряадаймнайшье эсэгэ болохо, барууншье буряадаймнай эсэгэ болохо, гурбан хүбүүдэйл эсэгэл даа Барга баатарнай. Тиимэ гэжэ. Ябуутан Ага дотоо, Ага сочиняжа нэгэндэ. За, Баргажан. Модошо эрэ һүхэеэ гамнаха. Моришо эри ургаа гамнаха. Эри тухай болбо гү? За, ахандууднай нээрээ конкретнууд байна. Манай ахандууд бэрхэнүүд юм даа. Вообще. За, Ага энэ юундэ һалаад. Хоёрдохиндо. Һалаа, һалаа. За, энэмнай эри хүмнай гансашье баабай бэшэ, ганса нагаса бэшэ, баһа һамга абажа хүрьгэн болодог хурайха. Хүрьгэншье болохо, за, хадамша баабай болохо. Тэрэ талыень хараад үзыё. Хазагар хурайха хадамархуу гэдэг. Хизагар хурайха хадамууша гэдэг. Тиимэ, тиимэ. Ага. Хадамар хурайха, наверное, тиимэл даа. Ай, юу, харюу үгы хадаа дуу дуулагты. Хэлэе, хэлэе, аха. Худа ураг. Аха. Худа ураг. Холо холодо байхадаа һайн. Түлеэ уһан дүтэ байхадаа һайн. Шүлэг хэлэхэм. За. Шүлэг хэлэжэ болохо гү? Болохо, болохо. Аха. За, бидэ нэгэ шүлэг уншаад, нэгэ хоёр шүлэг уншахаб. Үгы, нэгэ, нэгэ, нэгэ. А, нэгэ, гурбан уншахадаа болохо. Николай Дамдиновай нэгэ шүлэг уншаад. Манай нютагай поэт. Үдэтэ гадлишуу самолёдто һуун, үүлые һэтэлэн дэгдэнэлби, гасаланта гониглал сээжэдэ нюун, гансаарышье газарта орхинолби. Бороотой ногоотой дэлхэй дээрэ балзарта түрэһэн энэ хубидаа ханилжа шамтайгаа уйлаһаараа хабархан хододоо урамшагдаа. Харбаһан годлидол үй сагнай харамтай хурданаар хиидэн ошонол, гурбанхан үдэрөөр хагсалгамнай гониглал асардаг болошонол. Тиимэ. Николай Дамдиновай шүлэг. Утал даа, энэшье ута шүлэг, тэрэниие хуу хэлээд эхилхэ байгааб. За, тээ заримдаа энэ юун байдаг гээшэ даа. Аханд хүнэй элдэб, аханд хүмнай нэгэ һайн муушье гаргаха, абари заншье гаргаха, һургаалшье гаргаха, тэрэниие шог зугаа болгожо наадан хэлэе. Һайн эрэ морёо магтаха. Аха. Муу эрэ һамгаа магтаха гэдэг. Аха, дунд зэргын эрэ нохойё магтаха гэдэг. За, Баргажанайхид, хэн наадалхамнайб? Һалаад. Ай, дуу дуулашаха гү? Дуу дуулаха. На, дуу дуулаха. Манайш Баргажанайхид тиижэ баһадаггүй, наадалдаггүй ахандууд. Хоёрдохи шүлэгөө уншаха юм. Хоёрдохи шүлэгөө, давай. Но, Михаил Юрьевич Лермонтов. Буряадаар. Һүнихээр гансаарханаа гаранам, һүн сагаан манан харгымни хушана, нэлэнхы үндэр тэнгэридэ харанам, нэгэ мүншэниинь нүгөө тэдэгөө зугаална. Сэлмэг заха гүгэшэн тэнгэриин сэнхир таландар амар наашалан гарааб, сэдьхэлни юундэшьеб зүһэ бүриин сэбдэг бодолдо абтанаб даа халаг. Ами наһандаа үлүүе хүсэтэнэ бэшэлби, үнгэрһэнөө үгыл нүгылби хэшээгээд, энхэ нойроор эрхэ сүлөөе үгэгты гэхэлби намдаа. Энхэ нойроор унтахыемни зүбшөөгыт. Үхэлэй нойроор бэшэл хадаа һайн бэлэй. Үлгэн дэлхэйн агаар лэ бии гэжэ, мүндэгэр тээжэмни амилжа аалихан хүдэлһээ, мүнхэдөө иигэжэ хэбтэһээлби хадаа. Уйлаһан. За, энэ шүлэгүүдые, Михаил Юрьевич, Николай Гармаевич Дамдинов оршуулаан. Оршуулаан юм. За. Журам. Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Хурса үгэнүүдэй удха шанар ойлгоноб. Бага балшар наһанһаа журам сахихаб. Бэеэ, ухаагаа һалбаруулха гэжэ оролдохоб. Үглөө бүхэндэ дасал хэхэб. Үдэрэйнгөө түсэб тааруулжа һурахаб. Хэшээлнүүдээ оролдон ябахаб. Хаа яахан телефоноо хандахаб. Сүлөөтэй сагтаа номуудые уншахаб. Сэдьхэл бодолоо арюудхан байхаб. Аба эжыдээ туһатай байхаб. Алхам бүхэмни урдахи сагаймни байдал. Энэ табадахи шатын хүүгэдэй сээжэлдэхи шүлэг. А, ямар гоёш паргалка асараад ерэмшэ баһа. Өөрын. Манайхид сээжээр уншана юм. Өөрын. Үшөө яахамши өөрынх гэжэ. За, тиигээд лэ энэ хүгжэмэй забһар хэе. Тии даа, зургаадахи шатамнай дүрбэ, һайн даа. бэлшэр дээрээ тобойдог. Түмэн үнгын һаруул галаар яларһан, түбэй һуурин таанай урда харажайнал. Мянга түмэн мүшэд мэтэ яларһан, Могой тэмнэй аймаг эндэ оршонол. Мандан гараһан наран мэтэ дулаахан, мүнөө манай сэдьхэл зүрхэ эзэлнэ. Агамнай үлгы нютаг болоодоо, аба эжын һургаал сахин ябадаа, эрдэм бэлигээр эхын зүрхөө нээһэн, эбтэй бүлөөрэнь бусадаа түбхинөө. Мянга түмэн мүшэд мэтэ яларһан, Могой тэмнэй аймаг эндэ оршонол. Мандан гараһан наран мэтэ дулаахан, мүнөө манай сэдьхэл зүрхэ эзэлнэ. Олон нютагаа нэгэн болгон нэгдүүлһэн, ород, буряад, арад түмэнөө эблүүлһэн. Ажал хэрэгээр аяар холуур сурхаһаань, аха дүүнэр алтан бусадаал жаргана. Мянга түмэн мүшэд мэтэ яларһан, Могой тэмнэй аймаг эндэ оршонол. Мандан гараһан наран мэтэ дулаахан, мүнөө манай сэдьхэл зүрхэ эзэлнэ. Мүнөө манай сэдьхэл зүрхэ эзэлнэ. Үгы, аха. Үгы, түрүү. Хүндэтэ нютагаархид, «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ заншалта болоһон наадамнай, радио наадамнай дүүрэхэ тээшээ. Тиигээд һүүлшын долоодохи шатада оробобди. Долоодохи шатамнай «Ургаар мори ургалха». Улаан гарай хүсэн, урин мэргээр хэлэхэ ухаан бэлигэй хүсэн. Танилсаһан нүхэдтөө Сагаалганай баяраар үнэтэй үгөө хэлэхэ, сэдьхэл баярлуулһан уран һайханай бэлэг барихада болохо. Шүлэг, дуун, үреэл. Үреэл. За, эхилэе даа. Ага, танай булта абашаһан түрүүшынхи шатанда танай эхилэе гэжэ. Эндэ хэлэхэб? Танай, танай, танай. Баярха. Арай. Агын хэлэ волноваться болоо нэгэ. Микрофоной дэргэдэ һуухадаа зүрхэн һалганаад. Аха. Давление бодохо һанал. Ну. За, үнэн зүрхэнһөө арад зондо Сагаан һарын баяраар, Сагаан һарын һайндэрөөр, Сагаан һарын найр, һайн һайханиие, энхэ элүүрые хүсэнэб өөрынгөө зүгһөө. Тиигээд улас хоорондын байдалнай заһаржа, элдэбын аймшагтай юумэн түргэн дүүрэг лэ гэжэ хүсэнэб. Тиигээд энэ Буряад ФМ радиогой ажалшадта өөрынгөө зүгһөө, үнэн зүрхэнһөө баярые, урихандатнай баярые хүргэжэ, энэ наһаараа иимэ микрофоноор сэхэ дамжуулгада дуугаржа үзөөгүйгөө үзэжэ байнабди. Үзөөгүй юумэ үзэжэ ябаха баһал эрын нэгэ, юун гэхэ юм даа, ябадал гэхэ юм гү. Тиигээд һайн һайханиие хүсэнэб Баргажан голой Дээдэ Баргажанайхидта, энхэ элүүрые, энэ дээрэ ахагүй тамиршанда тамирай ехэ амжалтануудые хүсөөд. Сайн, аха. Дэлхэйн рекорд табишахаяа оройгты. Тиихэ. Оо, ёроо, ёроо, ёроо. Молодец. Һайн даа, Баяр аха. Энэ Сагаан һарын һайхан үдэртэ иигэжэ буряад хэлэеэ хүгжөөжэ, буряад ёһо заншалаа дэлгэрүүлжэ, үри хүүгэдтэ һургаал болгожо, иигэжэ сугларжа байһан, суглуулжа байһан Буряад ФМ радиогой ажалшадта халуун баярые хүргөөд лэ, энэ буряад хэлэеэ, буряад заншалаа саашань һэргээжэ, бултадаа оролдожо ябаял даа гэжэ үшөө дахин хэлээд лэ, түрэлхи хэлэмнай гэжэ нэгэ шүлэгөө танда зорюулха даа. Арадай шэнжэ аман үгэһөө абынгаа хэлые аршалан, арюудхан, арьбадхан хамгаалан ажаһууял, буряад-монголшууд. Эрдэмэй дээжэ эхын хэлэн, элинсэгэймнай унтаршагүй зула, нүүдэлшэ арадаймнай хэлэн, нарата дэлхэйн нангин баялиг. Байгаалиин һайханда таараһан баян нугалбаритай манай хэлэн, зүрхэндэ дулаахан шэнжэтэй, зугаалхада зохидхон буряад хэлэн. Хүгжэмдэ таараһан хэлэн, хүдөө талымнай сэсэгүүдтэл хүнэй сэдьхэл уяруулдаг хэлэн, хайрлан эрхэлүүлдэг эжын хэлэн. Дулаахан үгэнүүдээр баян, дуунай аялгаар шэмэглэгдэн, дурлаһан зониие баясуулдаг дүүрэн хэшэгтэй буряад хэлэн. Түүхымнай баян харгын замые түүрээн дамжуулдаг хэлэн. Талаан бэлигэймнай нангин дээжэ түрэлхи хэлэеэ хүгжөөн ябаял, буряад-монголшууд. Ялай. За, Баргажан мүнөө хэлэхэ. Баргажан. Хүндэтэ Буряад ФМ радиогой ажалшад, энэ ехэ нааданда уряндатнай баяр хүргэнэм. Энэ манай гурбанай зүгһөө, дүрбэнэй зүгһөө. Тиигээд эндэ ерэһэндээ бүхы буряад арад зондоо нэгэ Сагаан һарын һайхан юрөөл гэжэ хэлэхэ юм даа. Тиигээд хүхэ мүнхэ тэнгэри дороо далай шадарай дайда дээрэ манай эндэ түбхинэһэн бүхы буряад арад зон һайн һайхан байха болтогой. Табан адуу малаа үдхэжэ, үри хүүгэдээ һургажа, аша зээнэрээ бөөмэйлжэл байхань болтогой. Болтогой. Орохо гэртэй, унтаха дэбсэртэй, эдихэ эдеэтэй, хэхэ ажалтай, айлшалха олон нүхэдтэй, омог дорюун байхатнай болтогой. Болтогой. Байгал далайнгаа салгидан байгаа, салгидан, далгидан байгаа сагта, иигээд юун гэжэ шэбшэдэг бэ даа. Манай буряад арад зон энэ буряад далай шадарайнгаа дайдада амгалан байха гэжэ һанадагаб. Байгал далайяал иигээд гамнажа ябаха. Байгал далаймнай ехэл, энэ буряад арадаймнай ехэл юун газар байна юм даа. Урин Богдо Чингисэй байхада энэшни Эхэ Хориг гэжэ яса соо специально ороһон юм байна. Энэ нуурай дээрээ Чингис хааншни хуу охрана, сэрэгшэдээ зогсоогоод, тэндэшни нэгэшье хүн дүтэлжэ, уһан соонь энэ тэрэ хэдэггүй байгаа юм. Тиигээд мүнөө болоходо Байгал далаймнай буряад зондоо ехэ мүнгэ олоно. Реклама хэнэ хэбди. Ну да. Туризм организовать. «Защита озера Байкал» гээд ехэ программа ябана ха юм. Тэндэшье хэды ехэ мүнгэ ороно. Тэрэ мүнгэниинь хаашаа ябадаг юм, мэдэдэг юм үгы. За, тэрээн тухай амяараа зугаалха юм. Самда ерэхэдэ лэ, Самда Димыч. Политика болохо гү? Тиихэдэ энэ философи болохо. Ну, а? За. А тиигээд манай нютагаархид. Ну, ну. Тиигээд манай нютагаархид, би юун гэжэ хэлэхэ юм бэ даа, энэ ехэл энэ FM радиомнай ехэл һайн лэ ажал ябуулжа байна даа, но манай ехэ энэ сурбалжан Долгор Васильевна манайхинаа урижа, эндэ ерэжэ, буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэл, ехэл энэ Сагаалганай ехэл ушараар манай дуудай саран ехэ бидэ баярлаад байна. Тиигээд хэлэхэдэ, энэ ещё нэгэл ехэ баяр байна. Манай хадаа энэ Агын нютагаа ерэһэн хүнүүднай, Агын нютагаа ерэһэн хүнүүднай мантайгаа эндэ хабаадалсажа, ехэл ажал хүдэлмэри ябуулжа, Сагаан һарын гээд хэлэхэ гү. Би өөрөө залуу байхадаа, но уже 50 жэл боложо байна лэ даа, залуу байхадаа Агын талаар лэ хайтал ябаһан хүм. Мүнөөшье хахада, мүнөө харахада, сум баяр хүрэнэ. Юундэб гэхэдэ, тэндэ Агын ябахадаа хадал, тэндэ ехэл ажал хэжэл хадал, энэ ехэ хүдэлмэри хэжэл ябаһан хүм даа, Орловск ГОК-то ажаллаһан, тэндэ халгатай энэ организаци хүдэлжэ, но бариһан газарнууднай тэндэ һая хэзээ нэгэ ошоод ерэхэдэ хараам даа, арай харахадал гоё байна лэ даа. Би баяртай. Сэдьхэл, һанажа сэдьхэл хүдэлнэ ха юм даа, Агын нютагаа. За, тиигээд дуун. Но, дуу. Бэлэг сагнай ябажа байна. Энэ дууе манай заслуженный деятель искусства России гээд, Россиин габьяата ажал ябуулагша, Улинхан совхозой директор байгаа Баторов гээд. Ехэ суутай хүн. Владимир Цыдыпович Баторов. Аха. Тэрэ дуу бушаан байна, хүгжэмынь хэнэй бэлэй даа. Баяр Батодоржиевай. Да? Болон Түмэр дуулаха гү? Үгы, үгы. Эндэ үреэхэдэ дууладаг. Саян Арднаевай хойто энэ дуу, энэ сценэ дээрэ би вообще дуу шагнаагүй. Ай, зар реклама хэшэ гэжэ дуулахал даа, ханхилуулхал даа. Данай гараагүй. Данай гараагүй юм даа. Үгы, үгы, үгы. Ягнаш мартаад байгаа. Хүнтэн сэжэдэл һуудалтай, малшадай урданай басанууд, үүлэ зэргэлэдэ байдалтай, үргэжэл барханай байсанууд, Бархан үндэр ууламнай Баргажан заһандам найдалтай, батал ажалтай ажалшаданай бардамхан баян зугаатай. Бархан уулын үбэртэй, Бугын урмадан дуулдана, хабсагай тулам ташаландал, хонгёхон дуунууд зэдэлнэ. Зорюулмал аршантай бархандам агаарын зөөлэн арюухан алтар матаряатай хүндэтэйдэм ажалшад арюухан шарайтай бархан үндэр уламнай Баргажан зондом байдалтай, батал ажалтай ажалшаднай бардамхан баян зугаатай. Энэшни Баторов Барханай совхозой Яран юу байхад бэшээ гү? Үгэ хэлэхэ. Би баһа энэ Буряад ФМ-дэ ехэ баяртай байдагби. Манда урижа байхадатнай ехэл зүб гэжэ һанаад лэ, зүрхэн сооһоо ехэл тандаа одоо баярые хүргэжэ байхабди. Урижал байгты, тиигээд лэ саашань хэлэхэдээ, энэ Сагаалганда ехэ гоё юумэ наадан хэжэ байхадатнай баһа һонин байна, тиигээд эндэ баһа һонирхоно, тиигээд лэ иимэшүү нэгэ гоё дамжуулгануудые хэжэ байхадатнай зүб гэжэ һананабди. Тиигээд лэ баһал тэрэ манай буряад хэлэн тухай лэ юухэн лэ хүгжөөхэ, бариха залуушуул гэжэл одоо һанаан сэдьхэл соо тархи соо ябана гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ би баһа нэгэ одоо һонин юумэ хөөрэдэг болошоһон, аха, нэгэ нэтэ юумэ хөөрэхэ болоо. Мүнөө хөөрэлдэжэ байна гээшэ даа, аха, тэрэ юун, шэхэр юухэн тухай, аха, нэгэ сагта хомор байгаа гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь би нэгэ Шэтэ ерээд, түрэлхидтөө юун, ханажа абажа һэм даа, тиигээд лэ. Пряник, ну, если тиигээд лэ стол дээрэ табяа һэн. Тиихэдэнь би хазан гэхэдэмни, зөөлэн байжа байгаа, тиигээд. Энэтнай муудашоо лэ гэжэ хэлэнэ. Абгаймни гайхаа. Үй, ха, юун болоо, үй, мэгдэбэ, бариба, яагаад энэ. Аха, айлшадта юумэ, муу юумэ табишаа гээшэ, тэрэнээрээ эшэбэ, бариба, яаба, тиигээд лэ. Эжээд лэ үзэхэдэнь, бараг, аха, гайхаба, ха, тиигээд лэ. Байгаа, тиигээд эжыһээрээ һурана, аха. Юундэ Солбон энээниие муудааб гэжэ хэлээб гэжэ, аха. Тэмээхэн һураба, ха. Тиихэдэнь, ну, хандажа уже гайхаад хэлэнэ. Юундэ тиигээ юм бэ? Намһаа, ну, сэхэ һураба, ха. Юундэ ши юун, прянигымнай муудаа гэжэ хэлэнэбши гэхэдэнь. Тиихэдэнь зөөлэн. Би гайхаад, зөөлэн байгаа даа, гүб даа, пряникнай хатуу ха даа. Тэрэ манай үедэ тэрэ пряник байхада заал хатуу гэжэ ойлгошон, тиигээд. Удаан хадагалуулжа һуршан. Тиимэ, манай хобто соогоо андил тэрэ үнэр, тэрэ хобтын үнэр гарадаг ба. Шулуун шэнги тэрэ шэхэр юухэндэ байдаг. Би баһа нэгэ юу зугаалаад хэлэхэм, Сагаалганай юун темэдэ. Дууһаа. Үгы, эльжэмнай хүсөө. За, тиигээд. Дамжин Жабжапович. Ой, ямар ехэ. Айлшад юм бэ. Энэ Буряад ФМ-дэ ехэ баярые хүргэе. Хоёрдохи урилгаар ерээд, энэ нааданда ехэ муушаг наадаа гээшэ гээб даа, абяагүй шэгээр һуугааб. Тэгээд нөө Сагаалганай гараһан хадань энэ, гараһан туулай жэлдэ бүхы энэ арад зондо ехэ жаргалые, бурхантай, буянтай ябыт даа гэжэ үреэел даа. Болтогой. Болтогой. За. Танай. За, манай юун болоноб? Би айлшад. Манай наадан дүүрэбэ. Дуун шата байгаа. Яһала олон үгэтэй зон байна даа, гайхалтай юм ааб даа гэжэ. 3 минут хэлээ, 7 минут хэлэбэ даа. Ямар үргэшэ зон гээшэбта, хэлэмэтэй. За, би эгээ түрүүн, хүндэтэ нютагаархид, үнэн зүрхэнһөө танда бултандатнай баяраа мэдүүлнэм. Энэ манай эмхидхэжэ гаргажа байгаа «Дүрбэн бэрхэ» наадандамнай бултуулаа ана мана оролсобот. Би илангаяа өөрынгөө нютагай, Дээдэ Баргажанай, Хурамхаанай аймагай аха захатанда хэлэхэ байнам. Энэ сэрэгэй болон дотоодын хэрэгэй ветерангууд. Артна Садвоевич Ламуев, Эгтэл даа. Лубсан Владимирович Цыбимитов хоёр байна. Энэ бэе тамирай һоригшо Дашадоржо Виличкеевич Биликтуев. Мүнөөдэртөө үшөөр дахин амаршалая, үстэртөө энэ саарһа данса ябаһамнай, олон орден медальтай, гүрэнэй шагналда хүртэһэн хүн, урамшуулдаа, тиигээшье даа үстэртөө Ородой Холбоото Уласай хүндэтэ габьяата бэе тамирай хүдэлмэришэн гэжэ нэрэ зэргэтэй болобо. Халуун амаршалнабди. Тиигээд манай энэ залуу хүбүүмнай ехэл ёһотой сэхэтэн. Энэмнай гар урлалаар бүтээдэг хүн, уран гартай, хүбүүн хубиин хэрэг эрхэлжэ ябана. Унаа, түмэр унаа машина заһадаг хүбүүн. Бэрхын бэрхэ хүбүүн. Эрдэм Пурбуевич Самбаевта, танда бултандатнай манай Дээдэ голой урдаа хараха ахандууд доро дохин баяраа мэдүүлнэб. Нэгэ, одоо олон дахин хэлүүлээгүй. Хүн зон сэнгээ нэмэдэг. Ошохоб, ерэхэб, шадахаб, үгы. Нэгэ хэлүүлээд лэ бултадаа нютагаа түлөөлыт даа гэхэдэм, дүрбэн бэрхэдэ ерээ. Һайн даа. Үнэн зүрхэнһөө танда баяраа хэлэхэ байнам. Тиигээд хоёрдохи баярай үгэ гээшэнь манай Барисган наймаанай түбэй захирал Вячеслав Дашиевич Аюшеевтэ манай «Дүрбэн бэрхэ» радио наадыемнай эбээн тэдхэжэ туһалһандань баяраа мэдүүлнэбди. Бэелүүлжэ байгаа хэрэгтнай урагшатай байг, «Барис» үйлэдбэритнай хүгжэжэл байхыень хүсэнэбди. Гэр бүлэдэтнай, хүндэтэ Вячеслав Дашиевич, элүүр энхэ, зол жаргал үреэнэбди, һайн даа. За, минии үгэ дүүрээ. За, би үгэ абахадаа баһал нютагаа түлөөлжэ ерэһэн нютагаймнай аха захатанда баһа баяраа мэдүүлнэб. Хэд мүнөөдэр энэ «Дүрбэн бэрхэ» наадандамнай оролсоо гээшэб гэхэдэ, Дулдаргын аймагай Зүдхэли нютагай Базаржаб Хургадаевич Галсанов наһанайнгаа амаралтада гараад байна. Сүлөө сагтаа энэ иимэ һайхан ном бэшэжэ, хүүгэдүүдтэ буряад хэлэ хүгжөөжэ, дэмжэжэ ябана гээшэ, ехэ ажал хэнэ гэжэ һананаб. Тиихэдэ Агын аймагай Хүнхэр тоонтотой Баяр Гуржапович Жалсанов болоно. Баһал наһанайнгаа амаралтада гараһан, сүлөөтэй сагтаа асуудал харюудамнай оролсожол байдаг, үшөө оролсожол байгаарайгты, һайн байха, гоёор наададагта. Тиихэдэ Могойтын аймагай Догой нютагай Жаргалов Дамдинжаб Жапович гэжэ тамирай багша. Аргали нютагай Солбон Дугарович Санжиев, «Буряад соёл» гэжэ олониитын эмхиин түрүүлэгшэ болоно. Тандаа би халуунаар баяраа мэдүүлнэб. Тиигээд энэ «Дүрбэн бэрхыемнай» баһал эбээн тэдхэжэ, манда туһалһандань хүдөө ажахын үйлэдбэриин захирал Чингис Зыгбаевич Алексеевтэ баяраа мэдүүлнэбди. Энэмнай мяха шүлэ шанажа хүргөөд, тэрэ бэлэн болгоод худалдадаг Ага тосхондоо. ИП Алексеев гээд эдеэ хоолыень шэлэжэ абагты гэжэ уринабди. Тиихэдэ «Улаанса» гэһэн зөөлэн шэхэр хэдэг үйлэдбэриин даргада Дина Биликтуевнада баяраа хүргэнэбди. Улаан-Үдэ хотын Ленинэй гудамжаар 24-дэхи гэр соо дэлгүүрыень уринабди. 10-һаа 7 болотор хүдэлдэг. Тиигээд түмэр унаа заһадаг «Би сервис» гэжэ СТО-до баһал баяраа хүргэнэбди. Улаан-Үдэ хотын Воровскын гудамжаар 32-дохи гэртэ байна. Уринабди. Танай хүбүүнэй нэрэнь хэб? Танай хүбүүнэй нэрэ «Би сервисэй» Самбаев Эрдэм Пурбоевич болоно. Ой, Сергеевич. Манай нютагаймнай хүн гансашье Баргажанай юу түлөөлжэ, энэмнай Агын нютагай хүрьгэн болоно. Хүрьгэн, хүрьгэн. Алтан хүрьгэн болошобо. За, хүндэтэ манай аха захатан, манай энэ наадандамнай оролсоһон айлшад, һаруул бодолтой, һайхан һанаатай, сэсэн үгэтэй, сэбэр сэдьхэлтэй, дүүрэн жаргалтай, хүхюутэй, зугаатай, элүүр энхэ ябыт даа. Манай Буряад ФМ радиомнай ямаршье аргашье болоходонь оролсожо байха гэжэ уринабди. Танда тоже. Ерэжэ шадаагүй шам бариарайгты. Ерэжэ оролсоходо наадаарайгты. Ямаршье арга байна һэм, айлшалжа, миншье ерэжэ абаарайгты. Тиигээд лэ манай энэ мүнөөдэрэймнай «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай Ага буряадуудай, Дээдэ Баргажан голой Хурамхаанай аймагуудай дунда болон дүүрэбэ. Наадамнай түгэсхэнь, үглөөдэр. Түгэсхэнь гээшэнь юм. Үглөөдэр дүүрэбэ гэжэ, тии. Үглөөдэр түгэсээн багарыг тэгжэ. Малгаадар хэниие хүлеэнэбди энэ нааданда? Түнхэнэйхид. Түнхэнэйхид Эрхүү хоёр. Эрхүү хоёр. Агын буряадуудаар үзэлээ гоёор нипа шашалдабабди. Баргажан буряадуудаар бамбайса зугаалбабди. А, зугаалбабди. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай. Тиигээд подарок хэнэ. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн.